Ɛn walɛ cä ben kɛ message mi tɔt. Kɛ message mɔ go̱r ɣöö kɔn ŋuɛ̈ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ nyiemar diaal go̱r ɣöö dee kɔn message mɔ dee kɔn ɛ liŋ. Ɛn mi go̱r ɣöö bä thiec kɛnɛ yɛ ti kɛ dieth da̱ŋ rɛw ti. Ɛ kui̱ kä ɣöö ɛŋu mɛ la dɔ̱ŋ kɔn Nuääri mɔ. Cikɛ runkiɛn cikɛn ka cup ɛ gɔaa. But la dɔ̱ŋ nɛn ti kɔ̱kiɛn la kɛ wa̱i̱ni juri kɔ̱kiɛn. La kɛ runkiɛn la kɛn ka cup. Ran wun kɛ jɛn ba dɛk ni kä kuɔr. Ɛŋu ci dɔ̱ŋ kɛ kɔn Nuääri mɔ kiɛ kɔn ka Nuääri, ɛŋu ci dɔ̱ŋ kɛ mɔ cikɛn runkiɛn cikɛn ka cup kɛ jɛ mɔ. But go̱r ɣöö bä tekɛ ŋäc mi tɔt walɛ kä dieth kɛ ti. So ɛ interview. Kä luɔk mi wä kɛ yɛn diaal. So ba tuɔk kɛ mama dä bɛ lar ciolɛ. So cia lady. Ɛ jɛn. Ɣän cɔal ɛ Nyɔguɔ̱r Yak. Ci lɔcdä tɛth kɛ kui̱ Gatwec Ka̱a̱ŋ mi ci report mɔ tim. Ba lɔŋ. Cɛ math thiec ɛmɔ cɛ tiɛm rɔɔdɛ kɛ ɣöö diɛɛrɛ kɛ kui̱ mandɔɔnikɛ kɛnɛ kui̱ manni. Mɔ ci tekɛ nɛy ɔ. Kä mɛn ci tekɛ nɛy, mɛn ci nɛy dɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛ kui̱ mɛnkiɛn ti lät nɛy jiäk. Kɛ ɣöö mɛnkiɛn cikɛ nɛy riäŋ kä cakɛ kɛ dap. Rɛwdɛ ɣöö kui̱ cär kä mɔmɔ cɛ ka̱n ɣöö ta̱mɛ ma̱th thiec ɛmɔ ɛ mi bɛ yiɛn gɔlɛ. Kä bɛ yiɛn guäcdiɛn. Ɛ mi bɛ yiɛn rɔɔdɛ kɛ ɣöö bɛ mi bäär bɛ jiäk thi̱n. Kɛ ɣöö ram mi ci tëk car. Cɛ mi di̱i̱t cɛ car. Ɛ jɛn tɛth lɔaac in dee lar ɛnɔmɔ ɣän Nyɔgua̱r Riɛk. Kɛ kui̱ Gatwec Ka̱a̱ŋ mi ci ma̱th thiec ɛmɔ tiɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ ɣöö bath kɛ pɛ la ma̱th thiec mi te kä nɛy diaal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛ ciek ɛn täämɛ. Guic ji̱ di ɛŋu di lɔc a tɛth, ɛmɛ lɔc a tɛth kɛ kui̱ kɛ ɣöö di ni̱n ku tin ti kuɔr ti di jɛrɛw kiɛ ni̱n ti kuɔr cɛk. Ɛŋu di lɔc tɛth ɣöö mɛ dee gatdu jɛ lät kä ji̱ ciɛ ɛn täämɛ ɛn gatdu. Ɛ jɛn. Ɛŋu di lɔc a tɛth ɣöö ɛŋu di lät kä ji̱ ɛŋu di lɔc a tɛth kä jɛ. Mɛn la tɛth lɔaacdä kä Gatwec Ka̱a̱ŋ. Mɛn dee ni̱n kä rep. Ɛ jɛn ɣöö Gatwec Ka̱a̱ŋ mi wëë duɔ̱ɔ̱r jiäk ka kämɛ ɣä ɣän mandɔɔŋdɛ. Kä gatdä a kämɛ ɣä. Kɛ ɣöö riäŋ. Ɛ jɛn ɛn thilɛ mi ti kui̱cdɛ. Rɛwdɛ riet ti gɔw. Kä ɣöö dhɔr mi yieen jɛ dhɔr gatdu kɛnɛ ciekdɛ. Ba ji̱ yieen kɛ riet ti gɔw. Ɛ kärɛ wä tɔ̱. Ɛ kɛn dee la̱r ɔ kɛ kui̱ Gatwec Ka̱a̱ŋ mi ci ma̱th thiec ɛmɔ tiɛm. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth. Bɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ ko̱o̱t tunɛ nɛ ji̱n ŋuɛ̈t ɛ liŋ nɛmɛ ɣɔɔ. Go̱o̱r ɣöö bi mamadu bi ji̱ nyuɔ̱th ciaŋ ɛn da̱a̱n la nyuɔ̱th kɛ nath. Kɛ ɣöö muɔɔr mi cɛ ji̱ dap. Go̱o̱r ɣöö bi nyuɔ̱th ta̱a̱ tëëkɛ ɣöö mɛ cɛ dap ɛ cɛ dap kɛ luɔt. Ji̱n mi ci gɔ̱a̱r go̱o̱r bi nyuɔ̱th, bi muɔɔr bi nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p ɛn ci gɔ̱a̱r kɛ ji̱. Bi muɔɔr bi go̱o̱r bi protect. Mi ci kuɛn bi ciek bi lat ɣöö ji̱n ciekdä tiit maar kɛ ɣöö muɔɔr jɛ nyuth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ. Thilɛ mi ce̱tkɛ maran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ min bia ŋa̱c. Ɣöö ji̱n ma thiec ɛmɛ wëë kä kɔn diaal ɣöö luny ni muɔɔr kɛnɛ guur kä mi ci duɔ̱ɔ̱r ci jek kɛ go̱o̱r kua ciɛɛr kɛɛl yɛn ŋa yɛn ɛ muɔɔr. So go̱o̱r bä thiec dɔ̱ŋ bä ka̱n kä ŋa kä gua̱a̱r ɛmɛ. Malɛ gua̱n di̱t. Thiec dee ɣöö ɛŋu lar yɛ kä kɔn gaatkun tɔ mɛ ci ni nyuth ciaŋ mi gua̱a̱ mi dee lɔcdun dee ca tɛth ɔ. So go̱o̱r ɣöö bi ciɛɛr kä bi la nath bi jɔk rɔ kam nhial. Ɛn jɛn. Jɔk rɔ kam ni nhial. Ɣän ci lɔcdä tɛth. Kɛ mɛtdan ni Gatwec Ka̱a̱ŋ. Ɛ ɣöö cɛ thuɔ̱k ɛmɛ car. Thuɔ̱k ɛmɛ ya niat piny ɛ nɛy ti lo̱k ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɣöö nhɔk ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ci thuɔ̱k ɛmɛ kap nhial. Cɛ nhɔk ɛ bak ruac. Kɔn nɛy tin daapɛ. Mɛ nhiam, mɛn jak nɛy tin di̱t jakä cuc. Ɛ ɣöö cakɛ tit ɛ gaatkiɛn i̱ wuni, kä cakɛ tit ɛ gaatkiɛn i̱ mɛn gaankiɛn. Cakɛ tit ɛ nyieekiɛn bä ti ci wi̱c ciëëni. Ɛ buɔth banɛ ɛ näk ɔ. Kɛ ɣöö duŋ tiɛt kɛ nɛy ɛ gaatkɔ ti wuni, kä tiɛt kɛ nɛy ɛ mɛn gaankɔ. Kä tiɛt kɛ nɛy ɛ nyieekɔ ti wi̱c ciëënikiɛn. Ci buɔth nɛy dee näk. Ɛ buɔth anɛ näk ɔ. Kɛn tɛmɛ gat in ci nɛmɛ tim. Bi Kuoth mal kä yɛ rep kɛ gɔɔy. Amen. Bɛ cär kɛ jakä gɔw bɛ lat cuŋä dee nɔmɔ cuɔp. Kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. So banɛ jɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ala purpose kä kɔn ɛn da̱a̱n ɛn banɛ ŋa̱c kɔn diaal. Kui̱ kɛ ɣöö ji̱n kɛ guur nyunh ciaŋ tëëkɛ mɛn cɛ dap ji̱. Kɛ ɣöö mi kɛn guur ci ka̱m tëëkɛ mɛ walɛ kɛn ji̱ dap. Kɛn dieth da̱ŋ rɛw ti mi kɛn ji̱ dap walɛ. Ci cɔm cuɔm ti cam kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ŋuɛ̈ni diaal ti cikɛ dee jek. Ɣöö ŋäcni jɛ jäl i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ti dieth ku da̱ŋ rɛw. So ɛn tɛmɛ ci lɔcdä cɛ tɛth, go̱r ɣöö bä yɛ muc kɛ muc bä ku bi raan lɔc lɛ tɛth. Gaŋ. Mandit. Ja̱ŋ käm nɔmɔ. Ja̱ŋ mama. So nɛmɔ jɛn a go̱r kɔn ɛ ɣöö bi dieth ku bikɛ nyuɔth thil luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ tekä. So ɛn walɛ kamɛ yɛ message kä ɣöö mi ji̱n ŋuɛ̈t mi tekɛ car ɛ la ŋɔak ɛ car lunh guur kɛn ɛmɔ. Kä mi ci duɔ̱ɔ̱r ci jɛ jek cu cam gua̱a̱r kä ruaadu. A ken i̱ kam dieth ku. So ɛn walɛ nuɛri kɔn ɛ la dieni kɔn ti ci ɣöö lɔcdɛn cɛ dee tɛth. But ɣöö ci kɔn nyin kɔn ci kɔn kɛ lɔc ja̱cni kɔn. Which mean that mi ti kɛ muɔɔr ɛn täämɛ kä lo̱k yɛ rɔ̱kun go̱r connection kä ɣöö bia rɔ̱kun liŋ. Ci lɔcdä tɛth. Ɛn bia tekɛ mal kɛ cut i̱ cu kuäär mi dieth. Amen.